Prodajemo lepu kuću u Čereviću, ulica Zlatnica, kompletno završena, nema nikakvih posebnih radova. Dvorište je ograđeno kompletno, ima 2 ulaza. Vidi se ograda od komšije, dole kolski ulaz koji se još malo doteruje, završava. Mislim da će biti nadstrešnica za kola, tako je planirano. Plac nije velik, ali je odličan za održavanje. Ovdje se vidi podrum. Ima 2 netkrivene terase i gore ima ustakljenu terasu. Kompletno je stvarno sve lepo urađeno, detaljno, opšiveno. I to je rađeno još ranije, ne sada, roletna su na svim prozorima. Kuća ima demit fasadu i na 2 etaže, s tim što ima i mali podrum. Krećemo od donje etaže, znači terasa koja je natkrivena i 2 ulaza. Bukvalno mogu biti 2 odvojena stana. Ulazimo u prvi deo, prizemlje, veliki dnevni boravak spojen sa terasom. Malo kupatila sa tuš kabinom. Grejanje na čvrsto gorivo, može biti i na gas. Kuhinja. Jako lepa kuhinja, lepo opremljena. Ostaje kompletna. Ima lepu spavaću sobu, još jednu u prizemlju. I kupatilo. Kupatilo sa prirodnom ventilacijom. Znači, 2 sanitarna čvora, jedna je sa tuš kadom, jedna je sa ležećom kadom. 2 terase, jedna je ispred kuće i jedna ovdje iz dnevnog boravka. I plus mala terasica, znači ovdje se izlazi u dvorište također. Ova terasa ima 20 kvadrata. Odlična je. A sad idemo na gornju etažu. Ja, kako ima lepog čistog vazduha, stvarno je divno. Ovo je drugi stan. Znači iz prizemlja se penjemo, ovdje ima isto kao malo predsoblje, da može da bude ostavica, cipelarnik. Na drugoj etaži su isto tako lepe spavaće sobe. Ovdje je predviđeno da bude kuhinja. Dnevni boravak. Toalet. Se vratimo na kuhinjicu. Ovo je isto potkruvljala, evo sad napolju je recimo vrućina, a ovdje je izuzetno prijatno, znači urađena je dobra izolacija. I imamo kupatila sa prirodnom ventilacijom, znači odvojeni su toalet i kupatilo. Jedna spavaća soba. I druga spavaća soba, izuzetno komforno, sa izlazom na veliku terasu. Sada ćemo vidjeti terasu s druge strane.
Ogromna lepa terasa, stvarno interesantno. Dosta zelenila. Pogled na Čerević. Mirno, tiho. Fino dvorištance. A na 15 minuta od Novog Sada. Kuća je uknjižena 1/1. Pozovite za razgledanje 064 6432 338 ko želi da ima mir. Ulica Zlatnica, Čerević. Telefon 064 6432 338, master 021 nekretnine, Ljiljana Marković.